Jangan ambil tanah orang. Gak boleh. Tanah orang kita ambil semeter 20 cm. Nabi katakan orang yang geser tanah orang, nanti ketika mati lapis bumi bakal ngehimpit dia dalam kuburnya. Orang nggak sadar tuh. Coba deh kalau bapak jalan di gang-gang. Ya, saya makanya waktu beli tanah, saya lewatin setengah meter. Biar baik sama orang, jalanan saya lewatin dikit. Baru saya bikin pagar. Anda kata bikin got, udah jadi got. Kedua bisa ditutup ngelebarin jalan. Jadi anda kata ada mobil terus dua bisa. Jangan udah tanahnya segitu, nggak ngasih orang, biar orang lega, ngambil tanah jalanan. Dalilnya, tanah pemerintah. Nggak boleh biar tanah pemerintah, ada hukumnya, ganggu orang. Berapa banyak kalian masuk gang, set, sempit banget, apalagi tikungan. Tanah ada, tanah jalanan diambil nggak boleh. Islam nggak ngajarin begitu. Mau tanahnya orang Kristen nggak boleh Islam. Tanah lu, jangan geser tanah orang. Ya, jangan ngambil hak orang, jalan orang dan sebagainya. Udah, ini Islam luar biasa.